Ev Modu kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere set üstü ocaktaki elektrik ateşleme sisteminde ocakların yanmaması sorununu nasıl çözeceğimizi göstereceğiz. Şimdi sizlere uygulamını göstermek istiyorum. Öncelikle şuraya bakın arkadaşlar. Burayı hemen bir açalım. Yani şu anda burada ateşleme çok az geliyor. Aynı şekilde şu ocakta da çok nadir geliyor. Mesela burada çok kısa. Şu çok geliyor arkadaşlar. Şimdi şurayı açalım. Bakın bu direkt yandı. Şurayı açıyorum. Ateş sistemi gelmiyor. Bunların tamamen sebebi kireçlerden meydana geliyor. Sebebi o arkadaşlar. Peki bunu nasıl temizleyeceğiz? Hemen sizlere göstermek istiyorum. Yapmadan önce gazımızı kapatıyoruz. Emniyetimizi alıyoruz ve şunları bir kaldıralım. Kullanacağımız ürünleri sizlere göstermek istiyorum. Bir tane kireç sökücü, herhangi bir kireç sökücü olabilir. Benim elimde şu anda bu vardı. Bunu kullanacağım. Bir tane de şu şekilde tel var arkadaşlar. Bu teli kullanacağım. Telleyeceğim çünkü. Şimdi sırasıyla öncelikle şu gözümü bir yapmaya çalışacağım. Arkadaşlar parçaları çıkartıyoruz. Bakın gördüğünüz gibi buralar olduğu gibi kireçlenmiş. İçi filan her şekilde sıkıntı olmuş. Şimdi arkadaşlar öncelikle kireç sökücümü içine döküyorum. Şimdi eldivenimizi de giydik. Telimizi aldık arkadaşlar. Şurayı ateşleme mekanizmasının olduğu yeri hızlı bir şekilde şöyle güzelce tellemek istiyoruz. Bir tane de bu şekilde bir telli bir sünger kullanacağım. İç taraflarda da ulaşabilmek için de eski bir diş fırçası vardı. Onu şöyle süreceğim. Şurada bir metal parçası var arkadaşlar. O metal parçası üzeri paslanıyor, kireçleniyor, ateş yapmıyor. Önemli olan orayı aslında temizlemek. Şimdi biraz daha sıkalım. Direkt kendisine nüfuz etsin. Eğer sizde telli bir fırça varsa onu da hafiften şöyle onu da kullanabilirsiniz tabii ki. O da sonuç yapar. İç taraflarda kireç parçaları kaldı. Onu da şöyle havlu peçeteyle içine sokup çektirelim, alalım. Aslında bu parça ürünü sıktıktan sonra, yani şu kireç sökücü sıktıktan sonra arkadaşlar böyle biraz beklerseniz bir yarım saat, bir saat falan daha kolay çıkar, eğer tabii ki sizin kirlilik durumunuza bağlı bir şey. Şimdi gayet de güzel oldu ama dediğim gibi şuradaki ürünün aslında iyi bir şekilde parlaması gerekiyor. Şimdi sonuca bakalım. Acaba yapmış mıyız? Olmuş mu? Bu ocağımı temizledim. Aynı şekilde bunu da temizledim. Yine de şuna da biraz daha baktım. Yani içlerini falan her şeyini temizledim. Gayet de güzel bir şekilde içlerinde sıvılar birlikte, o sıvılarda iyice kurumasına bekledim. Şu anda test yapacağız. Bakalım ocaklarımız ateşliyor mu? Şu hiç ateşlemiyordu. Şu da ateşlemiyordu. Bunu ateşlemesini açtık. Aynı zamanda bunun da ateşlemesini açtık. Daha sonra bu ateşlemeye başladı ama yakmamaya başladı vesaire. Yani sonuçta benim hocam tek bir ateşleme noktasından geliyor. Şöyle basıldığı zaman bakın üçü de ateşi veriyor şu anda. Yani kıvılcımı veriyor. Şimdi sırasıyla bakalım. Bakın buradaki yanmaya başladı. Kapatıyorum. Tekrar kapatıyorum. Tekrar kapatıyorum. Tekrar 10 numara 5 yıldız oldu. Şimdi diğerlerini test edeceğim ama bir şey daha sizlere göstermek istiyorum. Onu da söyleyeyim. Bunların da işlerine de arkadaşlar, şunların işlerinde de şunlar tam oturmuyordu. Tam basmıyordu arkadaşlar. Hafiften pas sökücü sıktım bunlara. Şu şekilde yapınca zaten direkt pasları çıktı. Ve tabii ki tekrardan kuruladım. Biraz daha sıvı var. Aslında durdukça daha da kendine gelecek. Bakın çıkan pislikleri görüyorsunuz. Çünkü şu şekilde basılıp ondan sonra gazı veriyor. Yani şu şekilde dönmüyor. Bu benimkisi eski model. Yani tek bir basma noktasına basmak gerekiyor. Basınca üçü birden ateşliyor. Bazı yeni modellerde hangi gözü yapacaksanız otomatik olarak 12 ateşliyor. Ama benimkisi böyle olduğu için dolayısıyla aynı şekilde buna da biraz daha pas sökücü sıktım.
tertemiz oldu. Dediğim gibi işlerine de güzel bir şekilde kireç sökücüyle de temizledim. Çünkü kireç, bayağı bir kireç bağlamış işleri. O da çok önemli bir unsur. Onu da yapınca zaten düzeldi. Şimdi diğerlerini test edelim. Şimdi şunu tekrar yapıyorum. Bakın direkt yandı. Büyük ocağı yapıyorum. Büyük ocağım da yandı. Evet. Şu anda buna da ateşlemesi geldi. Şimdi biraz daha kuruması gerekiyor. İçi bayağı bir, bunların içerisinde sonuçta deterjan vesaire sıvı girdiği için ateşleme mekanizmalarına, çünkü sonuçta elektriksel bir olay. Bunlara sıvı girdiği için ateşlemiyor. Biraz daha kuruduğu zaman daha da güzel olacak. Yani dura dura daha da güzel bir şekilde mekanizmalar ateşleyecek. Bakın 3 ocağımda gazlı zaten. Diğer elektrikli, onda bir sıkıntı yok. O zaten çalışıyor randımanlı bir şekilde. Diğerleri de, bunlar da aynı şekilde gazımızda otomatik olarak sistemim çalışmaya başladı. Bunun için gidip de usta aramaya gerek yok. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Kireç sökücüyle işlerini temizleyin. Başlarını temizleyin. Sonra iyice bir bekletin. Arkasından da, yani bir yarım saat, bir saat bekletin. Arkasından da iyice bir kurulayın. Kuruduktan sonra tabii ki kendine gelecektir. Eğer ki sizde dediğim gibi bu tip sıkıntınız varsa aynen bu mantıkla yapabilirsiniz. Gayet de güzel oldu, randımanlı oldu. Yani dediğim gibi herhangi bir şekilde parça değiştirmeye vesaire yapmaya gerek yok. Yani şu çok arkadaşlar, hiç ateşlemiyordu. Ben hatta şöyle bıçak yapıp acaba kıvılcım geliyor mu? Kıvılcım geliyordu. Ama çok böyle gibi, nasıl söyleyeyim, çok zayıf geliyor arkadaşlar. Geliyordu. O yüzden de ateşleri sanki bozukmuş gibi algılanabiliyordu. Ama dediğim gibi temizledikçe ve içindeki o temizlikten arta kalan sıvılar, sabun artıkları uçtukça, kurudukça kendine geldi, oturdu bir şekilde. Bunu da hemen tekrardan, bakın geldi. Biraz geç geliyor. Bunu da tekrar biraz daha bekleyeceğiz ama bizim istediğimiz bir şekilde şu anda gördüğünüz gibi 3 ocağımda 10 numara 5 yıldız bir şekilde çalıştı arkadaşlar. Ev modu kanalı olarak sizlere ateşlenmeyen ocak, çakmak gözlerini nasıl temizleyeceğimizi, nasıl bu şekilde çalışır hale geleceğimizi, herhangi bir masraf, işte ustaymış vesaireymiş, parça değişimi yapmaksızın evinizdeki kullandığınız set üstü ocakta da bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunun haricinde set üstü olmasa bile ankastre tarzı tüm ocakları da bu şekilde yapabilirsiniz. Yeter ki temizliğinizi yapın ve kurulayın. Çünkü zamanla biz bunları kullanıyoruz. İçinde işte sıvı giriyor, yemek artığı giriyor, yağ sıçrıyor vesaire. Oraları, gözenekleri kapatıyor arkadaşlar. Zayıf bir halde elektriği vermeye çalışıyor. Ama bu tabii ki bizim yapamayacağımız, aşamayacağımız bir durum değil. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Esen kalın.